hjirre makke Danny al in EK en in WK-ferske. In karnavalnûmer ûntbruts noch oan syn oeuvre. Ik heb een hit, omdat er fuck you in zit. Fuck you in zit. Nou, dat stond eigenlijk al heel lang op mijn verlanglijstje. Ik heb natuurlijk wat voetballiedjes gemaakt. Ik heb een kerstplaatje gemaakt. Ik heb met de big band van alles gedaan. Ik denk, nou, een carnavalsplaatje, dat staat nog niet op mijn lijstje. Dus laat ik dat ook eens een keer maken. En ik kreeg inspiratie door al die fuck you liedjes die dit op de radio draaiden. Dus ik denk, dan maak ik een liedje waar fuck you in zit. Krijg ik een hit. En ja hoor, het is gebeurd. Panadero is no noch even yn Ljouwert, mar treedt jûn op yn Tegelen. Om't se yn Limburch it leafste nei ferskes yn de eigen taal harkje, is it nûmer sels oerset. Zo, ik ben er. Gelande wel. Ik moet het allemaal nog horen. Ik heb het eigenlijk net vernomen. Dus ja, het is even wachten. Ja. Zomaar een plaatje. Zelfde titel. Wat fynst derfan? Nou, eigenlijk is het ook wel weer... Het vleit mij natuurlijk wel. Hè. Het is natuurlijk ook wel weer fantastisch dat ik nu al gecoverd word. Dat zegt maar weer genoeg over hoe mooi het plaatje is, toch? Benammen yn it suden wurdt karnaval fierd, mar it ferske falt dêr by de radiostasjons net yn de smaak. Se fine de tekst planút ûnfatsoenlik. Ik heb een hit, omdat er fuck you in zit. Oh, omdat er fuck you in zit. Ai, is dat het verhaal? Ach, ja, maar goed, als mensen goed luisteren naar de tekst, dan is het eigenlijk een beetje een aanklacht tegen al die vreselijke fuck you liedjes. Panadero leit der gjin momint wekker fan. Het zal mij een worst wezen, joh. Ik heb mijn boekingen en ik sta in Tegelen op het grootste festival daar. Met 1500 man in de feesttent. Prime time, rond een uur of 12:45. Dus ze maken mij, zoals jullie dat zo mooi altijd in het Leeuwarden zeggen, de pies niet lauw. Kijk eens, voor Afke. Afke, voor jou, lieve schat. En dat hij maar boven je bed mag komen te hangen. Hè, dat je altijd lekker naar mij kan kijken. Dat is toch fijn?